Mubunge wa Mbeere North tawe Geoffrey Ruku na kwendekithia maria monthe matikuriva ugoti kuyukirua itagaria ria kiwatho. Augite uchumi bwa Kenya ugwite kuumania na antu ta mama na Mukenya wonthe abatire kuriva ugoti nikenda nthi yumba kwirungamira. Ubucite o ri kwithiritwe kwina gucokaniria kanyua gatagati ka Rais Ruto na Rais wa karaca Uhuru Kenyatta iguru ria mauntu o mama ma ugoti. Rita Mwaniki gataririe nkuruki. Mumbunge wa Mbeere Iguru niwe Geoffrey Ruku niwendekithitie aria onthe matari arivu ugoti makorwe magiocerwa makinya mabiu ma kiwatho. Arauga mbia ino nicio itumikaga thiini wa mirandi ngurani ya uthii wa na mbere, na uguo andu amwe kurega kuriva ugoti ni gucokia bururi na vuva. Move with speed. Let everybody pay tax. Rais Kenyatta alipe tax. Raila Odinga alipe tax. Na wakienda sana, kamata wao wawekwe ndani. Wa uguo, Ruku ni urathi na mbere kuruta mavitia mutongoria wa muungano wa Azimio niwe Raila Odinga niundu wa micemanio ya giuteti iria arathondeka na iria arauga ndiri na kiguni kuri bururi. Hii vita ambao wanataka kuanza katika nchi yetu ya Kenya, lazima wakome. Elections were won free and square. Azimio, they had support of the deep state and the system and even the then sitting president. Hawawezi kuja sasa kutuambia sisi wa Kenya ya kwamba waliibiwa kura. Huwezi jenga uchumi ya Kenya in the names of demonstrations. Ni urarikiria kuuga gaka ni kavinda ga ateti kurutira andu aria mamaikirie kura wira na kumaretera mirandi ngurani ya uthii wa na mbere, no ati ti kavinda ga siasa. Kushinda kila wakati ni kelele. We cannot build a nation na kelele. Fitina. Hiyo lazima tuachane nayo jameni. And we are asking all the people of goodwill, including the churches, let's support the president. Kama umeshindwa, ngojea miaka ingine 5. And I think it's high time for Raila Odinga to realize his time is up. There is no time he will ever be the president of the Republic of Kenya. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.